Bugün Rusiye ve Almaniya prezidentleri işğal etilgen Donbass territoriyasında Birleşken Milletler Teşkilâtı barıştırıcılarınıñ yerleştirilmesini muzakere ete bilecek, haber ete Deutsche Welle. Neşirniñ yazğanı kibi, strategik işbirlikniñ ğayrıdan tiklenmesini taraflar, ğaliba, muzakere etmez. Aynı vaqıtta, Deutsche Welle neşirinde Almaniya prezidenti memuriyetine esaslanıp, ziyaret devlet degil de, iş seviyesinde keçirilecegini qayd eteler ve Kreml Ştanmayerniñ ziyaretini Qırım işğali ve Rusiyeniñ Donbassqa arbiy kirişüvi yoq olğanı kibi köstermesin dep, mahsus programma tizildi. İyünde Ştanmayer Almaniya ve Rusiyeniñ munasebetleri endi on beş yıl devamında bozulıp kelgeni aqqında bildirgen edi. Vaziyet Qırım ve Ukraina şarqındaki vaqialardan soñ beterleşti.